Enguuto nyigyendwa ya mayiro 20 erikugambwaho obwahati ehindukire entabire kandi ebyiruka obwahati tibyakiraba mu nguuto egi. Abatuura, abashuubuzi, abeegi, abavugi b'ebyiruka batutebiize enaku ei barikurabamu ahabw'enguuto mbi egi. Nintwara omuranga ogu kugambira buri omwe weena ou kirikukwataho na munonga gavumenti yaitu egi eyarwangisiriza yes etukoreire kwonka raaka yaitu enguudo zibaire enguudo reero twiheho nka hariya akashozi aka Katunga abasaabaze kutukuba nituhikaho piki zo hati zikakura na kare tokatembyaho na musaabaze omwe niiwe wenka piki emwe neeba ekuremire kugitembyaho nangwa kuri noogira ngu nibakashara bakakatereeza haakiri. Neemulugunya ku makubo gano, amakubo gari nk'ebisinde bya nte, titukyalina ahu tuyita, amaizi gatusalako. Tusaba purezidenti atuyambe atukorere ekubo, ewaffe tufa. Enguuto egi neeruga aha mwatano ogw'eishongorero hamwe na Rakai kandi neegaita Kyotera okurabira omu bicweka nka Buyoga, Kyarurangira, Ryakabanda na Kibaare omuri Rakai. Omushaki waitu agaaniireho n'abeebembezi aha nshonga y'enguuto egi kandi enshonga baagyegyekyerera sente nkye ezirikubaheebwa kukora enkuuto. Tufuna sente ntono okugeza nga Byakabaana ng'eggombolola omwaka tufuna 4,700,000 ng'ate tuyina kilomita ezigenda mu bibiri ezetaaga okuyitamu okulongoosa. Naye nga mu disitulikiti yonna twayisaamu enguudo mwenda. Ku nguudo omwenda twakakolako enguudo nnya of which tusuubira Allah nga ayagadde nti enguudo ettaano nazo ssente ezimu zatuuse kati nga Kiziba, Kibaale Kiziba Ntantamuki, Kyarulangira, Kisovu Kizinga. Abatuura obwahati nibagira ngu enguuto egi yaaba etakozirwe, eby'entaasya byabo nibyija kuguma nibigaruka ahansi. Gashakwa Sunday K. William.